imong Dio. Ang tag-anak ko ay lalaki. Padung tayo New Star Rayon dong. Ako ang Mia, akong tagaan, babae, lalaki. Boy and girl. I'm your auntie and cousin. And our guest is baby girl. Ikaw. Ako imong lola, akong taga lalaki. Ako imong lula nga taga Sikihor, ang akong tag na nimo usa ka kababaye nga bata. Gani. Imong lolo, imong isabak babaye. Ako imong lula adi, lalaki ako. Lalaki. Si Lula Risa, mo akong taga baby girl ka. Baby girl. Ako imong auntie, I think you're a boy. Hi, ako imong auntie, I think you're a boy. Kasi nga nailin siya. Kung saan akong isulti, Tim or boy. Ah! Teacher Marie of the incoming baby, boy or girl? I like girl. I'm wearing pink because I like it to be girl. Hello, baby. This is your Uncle Kim, and looking forward to see you. And I'm guessing it's a boy, so we're looking forward to meet you soon. Love you. Hello baby! Excited me makakita ni mo. I'm your auntie Ikay. I'm looking a team boy. Ako kay ganahan ko boy, kay ganahan ko yung pangalan siya nga Al Miguel. Kita matuwala din, mga nakuha din rin. Kaya yung parapon. Sa ko po, girl po ako ah. Ako imong lola, nga ikaduha. Lalaki ka. Siya. Ako ganahan sa akong anak kung ito niya is girl. Ganan ako siya Teresa. Hello, little girl. I'm Mommy Jade. Lolo Cap, boy. Ako imong kuan, brother. Gusto ko lalaki, gusto ko atog New Star. Hello. Ako tagaan, Lucky. Liwat sa amahan. Ako imong uncle. Babae ka, ato ta sa Mandani Bay. I'm your aunt, your beautiful aunt. I think you're a girl. Ako imong mama Ana. Ako tagaan babae or lalaki, pero lalaki din. Ako imong Uncle Lolo. Lalaki ka kay no star na ka. Ako imong papalo. Ikaw, babay. Ako tas Mandani. Hi baby girl! So kami ang inyong auntie pero obvious na naka-pink. So I know that you are a girl. Ako si Ma'am Kadi, I think no, Kadi siya ay boy. I like BB boy. Wow, there you're wearing pink. Yay! I'm your auntie Tina. I think you're a girl. Yay, dali. I'm Kuya Ellen. I think you'll be a boy. Hi baby! Si Mama Patim. Ako'y nagdasal sa The reveal secret. Let's find out later. Hindi man, masangit man. Sana. Na, mo di ay kirapia di ay. Mo di sig panguan ni Rapia. One more, one, two. Okay, ante ang tukar. Asal tu? Hello, well, gonna be Oh. El! a